24/9/2021 o salmario jora dipor dam 3 jorani simi Khowai hangkhorni Kalyanpur PS bai khopjaknai RS kamini Somorjit Debbarmani hik Sobita Debbarma nokni simi nokhorwi thangmani tei nogo kiphilya. Koktwma saimankha, bihik sajla yakung mayano twlangwi hati khlaina thangphuru. O hati khlaina thangmani simino tei nogo kiphilya wngwi bwsai Soronjit Debbarma Kalyanpur PS o thangwi missing diary khlaijakha hinwi. Koktwma thumnairok bai kok satani bwsai Soronjit Debbarma sakha, aswk kudukma jora romwi bihik bai tabuksak jora twi walaimani eba kheba kok banglaimani kwrwi. Phiya kheba borokni o tong kwchang nukhungo saboni mokol kosom nangkha, sagwi manliya bo hinwi. Abagwi joto kha gwnang khapangni takhuk tei bukhuk songno bihikno nugwino tongkhe norok 6009969573 o kokduk bai kwrwngwi Somorjitno kisa chubachu khlaina bagwi bo koikha lukurokno. Bureau Report, Chumui TV. Dara mung? Ang bo Soronjit Debbarma. Kami hwnkhe? Rajani Sodar Para. Block? Block Kalyanpur. Hwnkhe tam bwtwini bagwi PS o tini FIR khlaina phaimani? Eko ani bwrwi missing wngmani. Bo jora o kwma bo? 2ta 3ta ni hoite. Nwng khe aphuru nogo da tong? Ang aphuru nogo kwrwi, ang 1:45 o ang rega khaina thango. Ayangni phaimani yagulo? Hwnkhe ma bo office o phaijak. Hwnkhe chwng nogo kiphil phaiphuru, wngko ma bo wngko phaikha, ang bo phaisok bai dorok. Aphuru khe chwng naitok laikha. Hwnkhe aboni yagulo? Aboni yagulo maya hwnkhe chwng eko tini khe missing diary khaina phaikha ta. To ani sak chalai eko ani baba song eko chwngno jotono kobongna muchungo je o borokno nukha hwnkhe o number o phone khaikhe. Nini bihikni bumung khe? Sobita Debbarma. Logi kebo da tong bini logi? Logi chwrai masa tongo. Chwrai masa twlangjak. Bwswk rok umor wngkha? 5 bosor. Himmaya.